Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Refugee kemor hálot fúnoya. Añí binne yó onoráre hoilam malla hóboror maze. Refugee kemor hálot muúmikká bicí hóraf ói zaibou. Onorá Allar niyamotor lot faiyóre, Allar niyamotor cúkuriya diya no goró. Onoráttu ziyán gorá foré híyan no goríyoré onorá de asé oboido ham ókkol gorónor zoriya onorár uore ki hálot guzori aiyér muúmikká soóya. Bormá zubanor meçi ibáttu hoódde refugee kemor maze Rohingya ókkol háitolotte bicí duk fadde etolla buliyóre Arkanor zominor maze ítarar family ókkol, aila ókkol, family ókkol fara fele zargói. Tái enne buzó na, abar hoór, refugee kemor maze ration de ziín loiyóre no kula de etolla, háitolotte duk fadde etolla, ítara family ókkol loi loiyóre Arkanor zominor maze goler goi, Arkanot zargói. Tóile ebar hotá buzó mor báiyain. Refugee aijja 7 bosór, 8 bosór fán. E demand dóri boói tái, añára Rohingya hók faile zaiyum de, añára Rohingya hók manile zaiyum de, engori boói tái. Onoráttu ziyán gorá foré híyan de asé no goró. Hórat magile hórat fa de, decór hók no fa. Decór hók no fa. Añáráre ICC loi dibo, United Nations loi dibo, ICJ loi dibo. Añáráre de asé, e duniyar de asé, añárar, mani activist ókkole, e duniyar loi lobby gorí añáráre hók loi dibo. Engori engori onorá de asé, ere kemor maze de asé, duniyai der háiddo, onorá hái hái ere de asé, duniyar oboido ham bekkún gorí, Allar nam uddá fore fele. Ya Allar niyamot zotó onorá kodor no goró, ya ki moicce sobo kemor maze. Beinna hoilam tomalla aiya. Ration homai félaibo, háitolotte bicí duk fariba, onorár hálot bicí hóraf óibo muúmikká. Te ya family ókkol gol gol Arkanor maze. Ya cúru óiye soóya. Rohingya ókkol refugee kemor maze háitolotte duk fariba tolla, tará ration de din no kula de tolla. Ítara Arkanor zominor maze de asé family ókkol, aila ókkol goler goi. Te goler goi de tuáñra ere e Moge ziyán sar yían óibo diri. Ó kemp bani raikké de inor maze, kula moidanor maze kemp bani raikké de, yar age aikká maze dekó IDP kemp. IDP kemp in aikká kintu uggúa dekó de. Ehón Maungdaw Busidongor maze, Rasidongor maze, endilla aró kiyó torikka házar házar kemp ókkol banaiye. Buijjó né? Ere golai boi de. Tuáñr farat, tuáñr górot honó dino foran zaigói buli honó din no dibo. Kemp inot golai mon mani zulum goribo. Ere gori fudor zaite no dibo, internet no táibo, tuáñrare mobile no dibo. Buijjó né? Engori mon mani zulum goribo diya. Mon mani zulum goribo, duniya hóbor do no óibo, buijjó né? Te iín de asé Allar niyamotor cúkuriya de no goré de, Allar niyamotor kodor no goré de tolla. Ei musibot iín aiyér muúmikká, ya hoó cúru, muúmikká dekíba hondilla hálot. Tar baade koum buzó maze no aiyér. Hók hoó de zinis yián, decór hók yián, hók maile no de, honó mikká diyé de nái duniyar maze. Hók loite hon diya fore. Buijjó né? Tiañ foicá, háiddo wagaira, udár maile, hóram maile de de. Decór hók honódino hóram maile no fa. Decór hók hon diyóre lowa fore de, hon diyóre lowa fore de. Mouka hárai félaiyo bazi ókkol. Lamba no hoiyum de. Allaye hedayet gorouk. Allaye Rohingya koumore buzibálla toufik douk, aijjó dua. Wokto asé báiyain, ó maa boin ókkol. Hái hái luçi tákile ki hari, kemor maze? Hé, Allar húdda nam morai félaiye tuáñra. Oboido ham duniyar. Enna, mani, honó zindigir maze no furi de endilla ham uddá dekílam de tuáñra. Ehón notun báfe uggúa motor Rohingyar gaar uore hosúri tuli diyére, Rohingyattu hosúri kom nongori loiyére, amottu bajet hom félaibolla buli endilla ekkán plan program loiyé. Tóile onora komiti báiyain, senior báiyain, onora de bái huan onora buzi farodde, zentu goribo gorok, zara goribo gorok. Tóile endilla amottu endilla foddoti loiyé, endilla ekkán plan program loiyé de ki amottu bajet kom félaibolla. Tóile íba hon torikalla homaibolla ekkán sistem loiyé hoilé yián. Onora ehón no dekíle, lon no faileyó, muúntu olfo din, 2, 4, 5 din, 7 dinor bútore yián dekíba, sample zani faribá. Tóile yián buzá foredde, aiddo macor mazé, aiddo macor 1 tarík lóti zibá háiddo diya cúru goríbo. Aiddo macot háiddo dibo de ére, tel botol zibá dibo, tel botol íba yá der din le céc ói zaibo. USA, USA Ametazze loi lokú loiyóre tel botol dibou. Sóilo boska mazé USA hoiyóre lokú tákibou, Ametazze táibou, ei hísabe sóil dibou. Sóilor de telottún ítara añáráre ki goríbou? Indabi goríbou. E sóilor boska híin, telor botol híin, baáre honó besa kina óiye dé, bazare sazare, duane dane mane dekéne saibou. Saiyóre ítara de besi farer. Ítara de háile baser. Basi bade besi félai de farer. En hoiyóre ítara bajet kamaibálla en ekkán ítara foddoti loiyé, plan program loiyé, yián clear bábe añárar official torfóttu uggúa hás báittú zani faijjí. Yar baade hámaka hámaka besa foribó de óite gile, besa foribó de óite gile, Allar waste meherbani gorí eré na. Onora besa foille teler de sóil baade oinno bazar, dhail, sini, oinno bibinno dóronor bazar, fiyas, rohún, alu gula, zeto dhilla sis asé, iín loiyóre onora bec bec gorí loi beso, dorhar foille tel botol aró hom lo. Iínor zagat de loiyóre, oinno oinno jinis loiyóre besi faribá, sóilor de tel loi no besiyó. Sóilor de tel ehón añárar bajet homonor de baranor forikkár bútore, intabiur bútore, añárar emtihánor bútore goille. Aidde macór lóti dibo de, kanala báiyor lóti diya cúru gorí de, ér bútore. Onora saiba de ki, tel botol ki USA, USA Ametazze loi der, sóilo boska USA Ametazze loi der, náki no der hoddé yián onora gom gorí saiba. Tóile endilla USA Ametazze loi sóilo boska de tel de de óite gile mothó besi no faribá. Ó besi faribá. Sóil besa forer boska bek kúli rakí diya foribó, ar uggúa oinno ró boska loi faltai diya foribó. Tel besi tó mone hoór, botol bek kúli rakí diya foribó. Tel botol kúli rakí di, ar uggúa botolor mazé cens gorí diya foribó. Tóile Food Card ofisottún eto dhilla aitem dibo de ér bútore, aidde macólla diyan sis, sóilor de tel. Beci intabiu goríbo de, emergency attú on goríbo. Onora fottí uggúa báiye message fúni ere zani ere onora hár uggúa báiye hanot diba buli acá goijjum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu bái. Osusto obostár modde bola zor hoidde hotá. Thaim hañsá giyé de tolla. Hás gorí sóilor de tel aidde macólla. Yián beci matát raká foribó. Sóil besa forer boska faltai diyum. Tel besa forer botol faltai diyum. Motamot sóilor USA lokú loiyóre de Ametazze loiyóre sóilor tel dibo de iín honó halotor mazé marketot no za foribó. Giyé de óite gile añárar rizikor mazé balu fori zaiboi, bajet komi zaiboi. Tóile etún mazé Rohingyaye háire basor de tolla besi félai de, besi félai de obostár mazé añára endilla document sáte faiyí, far obostár mazé añára tolla homa félai de bajet. En hobolla, en ekkán de asé foddoti siddánto loiyé, tóile e hotálla buliyóre, USA Ametazze loiyóre, tel botol de sóil dibo de iín, ar mottú hoó zadde ki báiyain, engori ekkán yián zanai do, maike maike permission gorí fottí bollok bolloke zomana diba. Sóil besa forer boska faltai di félai diba. Sóil USA te ze asé de boska ibá rakí diya foribó, oinno boska loi diya foribó. Tel besa forer botol ibá rakí diya foribó. US leká asé de boska, tel botol ibá rakí di, oinno botol loi faltai diya foribó, noóile gelom loi diya foribó. Endilla gorí faille besi faribó, no faille no faribó. Endilla bese de óite gile añárattú thíng gora foribó, añárar koumore, zen niki añárattú rizuk komi no zagói. Tóile yián hákikot clear hotá. Añí hoi fari ere, fúni ere, zani ere, zanai di obostár uore añí onorare zanai di, onora yián fúni ere, amol gorí ere, nizor koumore basali faille beci bála óibo, behétor óibo. Hás gorí, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.